Sur ces marches, il y a tout juste 2 semaines, la démocratie américaine a vacillé. Aujourd'hui, le Capitole a tenu bon dans son rôle le plus sacré depuis 220 ans, incarner la transition pacifique du pouvoir. Face au président de la Cour suprême, main sur la Bible, tenu par sa femme et entouré des siens, Joe Biden prête serment à 11h52, 17h52 en France. Je jure que j'exécuterai loyalement la charge de président des États-Unis. Quelques minutes avant cette prestation de serment, dans les derniers mètres qui le séparent de son destin, Joe Biden a 2 poids sur ses épaules. Sa tâche immense, lui qui va devoir essayer de guérir l'Amérique. Mais le poids du passé aussi, il l'a répété. Durant ces instants, il pense à son fils Beau, décédé en 2015. Ce fils, grand espoir du Parti démocrate, qui sur son lit de mort fera jurer à son père de ne pas abandonner la politique et de devenir président. Promesse tenue. Seuls 2000 invités triés sur le volet ont été conviés, coronavirus oblige. Les anciens présidents Obama, Clinton et W. Bush sont là. Personnalité saluée par des applaudissements, le vice-président Mike Pence. Lui qui a soutenu Donald Trump presque jusqu'au bout a refusé ses derniers excès. En serviteur de la République, sa place est ici, pas sur la base aérienne où Donald Trump a improvisé ses adieux. Jennifer Lopez entonne plusieurs chants patriotiques. Mais c'est Lady Gaga, escortée par un officier des Marines, qui interprète l'hymne national. Pour son premier discours de président des États-Unis, Joe Biden a le ton grave et solennel, mais aussi un message d'espoir pour un pays à la croisée des chemins. C'est notre moment historique de crise et de défi. Et l'unité sera le seul chemin possible. Maintenant, nous allons être mis à l'épreuve et nous allons nous redresser. Debout, tous ensemble. Il est temps d'avoir de l'audace, il y a tant à faire. Ce qui est certain, et je vous le promets, c'est que nous serons jugés par l'histoire, vous et moi, sur la manière dont nous résoudrons cette avalanche de crise de notre époque. Avant Joe Biden, Kamala Harris a prêté serment. Elle aussi entre dans l'histoire. Moment complice entre le vétéran de la politique qui devient le président le plus âgé et celle qui incarne les jeunes générations américaines. Les nouveaux et les anciens, Joe Biden et Kamala Harris étreignent longuement le couple Obama. La boucle est bouclée. Ils veulent croire que dans leur continuité amicale et politique, les 4 ans de Donald Trump sont une parenthèse terminée.